Wi tid i d-ittwalin TQ5, sya u sya ad truḥ tikkelt-a ɣer tmurt n Yiqbayliyen, ɣer tɣiwant Iwaḍiyen. Dinna, tella tkebbanit akkaki icudden ar tnezduɣt, tin imu qqaren Imob Wadia. Tesɛa akkaki aɣbel akked tɣiwant n Iwaḍiyen, acku 100 seg ixeddamen-ines izem lḥal ad sruḥen axeddim-nsen, atnan tura deg wayen imu neqqar la grève. I wakken ad nefhem ugar, nruḥ ad nsel i yiwen gar imḍebbren neɣ asefrek n tkebbanit-agi, neɣ le gérant n la société promotion immobilière imu neqqar Imob Wadia, wagi d Mass Farid Ǧalud, i wakken ad d-isefhem d acu n uɣbel i yellan, u daɣen akken ad nesmeḥses daɣen i kra n yixeddamen i d-isefhmen d acu i yellan uɣbel gar-asen akked uselway n tɣiwant n Iwaḍiyen. Nessaram sya ɣer zdat TQ5 ad truḥ ad tessiwel daɣen i uselway n tɣiwant n Iwaḍiyen, akken ad ɣ-d-isefhem d acu n uɣbel i yellan si tama-s. Ad s-nini tanemmirt s tussda i Murad Buɛemran akked Ɛli Irgan i ɣ-d-iceggɛen tugniwin-agi akked leṣwat-agi. Ad teslem, ihi tebɛet-aneɣ-d. Deg wass wis rebɛa ayyam, tamesbanit n yixeddamen n Imob Wadia i iɛeḍlen ɣef lxedma-nsen, ssebba n ttesriḥ ur d-ttunefk ara sɣur aselway n tɣiwant, d win i yettkemmilen ar ass-agi n wussan. Aɣlaq n uxxam n tɣiwant d win i ikemmlen sya d ar wussan i d-iteddun ɣer zdat. Tirza-nneɣ ass-a ɣer lbiru n tkebbanit Imob Wadia, akken yiwen seg yimḍebbren-is ad aɣ-d-issegzu ɣef isteqsiyen i d-newwi ar ɣur-s. Azul fell-awen, nekkini Monsieur Ǧarud Farid, le gérant la promotion immobilière dagi deg Iwaḍiyen, akked Monsieur Reggan Ḥsen, i nekkni necréé-d la promotion immobilière-agi en 2013. Avec, bien sûr, ayen i ilaqen irkelli i la promotion, à savoir l'agrément, nesɛa le registre de commerce, nesɛa l'adhésion au fonds de garantie, de toute façon, l'ensemble irkelli yella. Oui, y a pas de souci. Effectivement, 2013, dès que fana de l'agrément, on a entamé le premier projet-nneɣ, la résidence Tafat. I s-qqaren tesɛa 60 logements. Ad nexdem deg-s armi 2016, akken mi 2016 tekfa, d'ailleurs imezdaɣ kecmen directement avec toutes les commodités de l'aménagement extérieur, kulli zedɣen, yehna d ṣṣeḥḥa. Après, dès que nwala yekfa le projet-agi, bien sûr, ilaq ad nentami un autre, nesɛa une ambition, ben, nuɣ akk 7000 mètres carrés i usawen ar Ɛemrani, nexdem dinna 147 logements. Alors, on dépose le permis, nesɛa lekwaɣeḍ-is akk du bonne et due forme, en R+5, nentami les travaux, aql-aɣ tura deg-s à 90%. D'ailleurs, mazal-aneɣ kan le revêtement extérieur, quelques aménagements extérieurs toujours, akked kra les commodités. Mazal-aneɣ maximum 3 mois, ad nekfu, ad kecmen imezdaɣ, yehna ṣṣeḥḥa, ad zedɣen. Tura ad naweḍ ad d-nini acu n nnfeɛ i tesɛa la promotion-agi-nneɣ i tɣiwant Iwaḍiyen. Tamezwarut, la création de la richesse. Tis tnayen, ad d-nini la création de l'emploi. D'ailleurs, on a une centaine d'ouvriers ixeddmen ɣur-neɣ permanent. En plus, on a l'intention de recruter une trentaine wiyaḍnin, nesɛa des promesses d'embauche. En même temps, nesɛa les collaborateurs-nneɣ, à savoir les plombiers, les menuisiers, les électriciens, les chauffeurs, rnu-d les fournisseurs, daɣen ara d-nqeṭṭu irkelli, bien sûr, ttbénéficien-d seg-neɣ, les commerces nniḍen irkelli, ay iḥun gar-as axaṭer ixeddamen ma ntxis ad ruḥen ad ṣerfen. Safi tigin-agi, la richesse irkelli i tɣiwant-nneɣ. En plus, ad naweḍ à la crise de logement i tettɛac Lezzayer merra. La crise de logement, i kunni nezmer ad d-nini axeddim-agi nxeddem dans le cadre social. Ayɣer? Axaṭer les gens de la classe moyenne, la majorité, d wigad i nettibli i yettaɣen ar ɣur-neɣ. Ayɣer i ttaɣen ar ɣur-neɣ? Axaṭer ttbénéficien si le crédit bancaire bonifié à 1%. D'ailleurs, ad tesɛuḍ une fiche de paie 35 000 dinars, 40 000 dinars, ad tesɛuḍ le droit d'avoir un logement. Amek i d-nenna di tazwara, ihi, le projet i nxeddem tura d 147 logements, aql-aɣ deg-s à 90%. Bien sûr, nekkni nesɛa l'intention, bien sûr, de continuer le travail. Alors, nuɣ akay dinna, d tama n wagi kan, la même parcelle de terrain, de 7000 mètres carrés, nuɣ-itt le même propriétaire, la même assiette, avec 147 logements yakan. Alors, on dépose le permis pour 155 logements en R+5, la même, magi iɛeddan, toujours R+5. Umbeɛd, en même temps, bac kenni la procédure, le permis tettɣima aggur, tikwal 2 mois irkelli, pour ne pas attendre, ur nettraǧu ara aṭas, nkumaṣa même les terrassements. Xaṭer ɣur-neɣ, c'est fait, ḥaǧa acquis, R+5-nni ɣ-t-id-fkan, puisque fkan-aɣ-t-id deg umezwaru. Safi ɣur-neɣ, c'est une chose acquise, ur nerni ara l'étage, neɣ sin, sin ibayek ur ɣ-t-id-ttaken ara. Safi, umbeɛd, nerǧa waḥed aggur akkenni, on s'est buté à une réponse, fkan-aɣ-tt-id, c'est l'APC. Inattendu d'ailleurs, choqué-aneɣ, ak-qqaren ur tesɛim ara le droit dinna ad tebnum R+5. D'ailleurs, ur nufi ara kulli acu ara nexdem. Amek dagi tefkiḍ-aɣ-d R+5, d tama-s kan, de la même assiette, même propriétaire ara yettnu, ak-qqaren R+2, R+2, ur d-sfehmen ara d'ailleurs même pas acḥal-agi yeqqen. Ak-qqaren respectez les recommandations du poste E1. Ayagi, wagi ulac wi t-yessnen akk d acu-t, akken kan respecter la recommandation. Bon, akkenni, kunni, mbeɛd nxeddem les procédures légales, nettaru, nura le courrier à l'APC, nura la daïra, l'APW, même à la wilaya, bac akkenni ad aɣ-ɛawnen. Mais syin akkenni, ulac wi ad aɣ-d-ismeḥsen, de toute façon, à ce jour, ulac wi ad aɣ-d-ismeḥsen, yukni acu ara nexdem, puisque ulac wi ad aɣ-d-ismeḥsen. Safi, ilaq ad neḥbes le projet-agi ajdid, ur t-nxeddem ara. D tin kan i d la solution. Amek i nexdem? Nruḥ nejmeɛ-d ixeddamen, 100 ixeddamen, nejmeɛ-ten-id irkelli, nenna-yas le projet-agi aql-aɣ 90% i nxeddem, ad ḥwiǧeɣ maximum 30. Normalement 20 kan, mais zemreɣ ad xedmeɣ i ma 30, wiyaḍnin ilaq ad rǧun, ayma ad asmi ad d-iffeɣ le permis, neɣ bayek ur ɣ-t-id-ttaken ara kulli, safi ad neḥbes dayen. Même l'entreprise ad teɣyaq dayen. Nihni, acu la réponse i d-fkan mi nejmeɛ akk? Qqaren nekni c'est une équipe dagi. D yiwet. Qqaren ad nexdem irkelli, neɣ ad neqqim irkelli. Mačči ad tawiḍ 30 ad tḍeggreḍ 70, ugin akkenni. Solidaire gar-aneɣ, mačči ad tawiḍ 30, ad teǧǧeḍ 20, neɣ ad teǧǧeḍ 50, soit ad nexdem irkelli, neɣ ad neḥbes akk. Umbeɛd, acu d-ufan d ṛṛay ad xemmen, qqaren nekni le combat-nneɣ ad t-nkemmel, ur nettsemmiḥ ara di tbagiṭ-nneɣ. Akka i t-id-nnan textuellement. Qqaren nufa iman-nneɣ ar ɣur-k, ad nxeddem, ur ixuṣṣ wacemma, nekni ad nxeddem le combat-nneɣ à notre manière. Ad d-nawi lḥeqq-nneɣ. Umbeɛd seg imir-nni ufan-d, xemmen, ɣiqen l'APC, d'ailleurs 4 jours i teɣyaq akelli, bac ad sauvegardin les postes d'emploi-nsen. Nekkini, ma d nekk si lǧiha-w, ẓer belli le permis ad yestenyi ass-agi, azekka-nni ad d-uɣalen ad xedmen akelli, qqareɣ davantage ad d-rnuɣ même une trentaine deg jdid. Nettmenni aseggas-agi ad d-iḥun, 2021, d aseggas ad d-yawin aṭas n lehna, d talwit, yekkes akk iɣeblan-agi yellan akk lli yettɛicen ixeddamen-agi n Immeuble Ouadéa. Ncallah, ma d nekni, nessaram ad ndévelopper la région-nneɣ, axaṭer nesɛa les ambitions, annect-itent, ncallah ad naf afus n lemɛawna deg yimḍebbren-agi i nesɛa dagi di tɣiwant-agi-nneɣ. Voilà, c'est le quatrième jour. Ass-agi, c'est le quatrième jour i nettmanifesti, ad nettuɣ ɣef tiɣri-agi ɣef lḥeqq-nneɣ. On a décidé de faire une autre lettre de détresse. Yiwet ad tt-nawi i la sûreté de Ouadéa, tayeḍ i le PAPC, tayeḍ i le chef de daïra. Donc, tibratin-agi, nekkni i tent-id-ixedmen. D nekkni akk gar-aneɣ, twalam akken nqeṣṣer akk s ixeddamen. Nemsefham, nehḍer-d, ad s-tent-nawi, ad d-nessebgen tiɣri-nneɣ. En même temps, on a décidé ɣef 12 ad teldi la mairie, bac ur nṭuru ara les citoyens Iwaḍiyen. Akken les citoyens ass-agi akked uzekka, ma yella wi yeḥwaǧen lekwaɣeḍ, ma yella wi yeḥwaǧen la paperasse-nni, ad iruḥ ad tt-ixdem, ur nettuɣal ara d ugur. Très bien. Hata wacu yellan. Tura tabrat-agi akken tt-nura, on était une quinzaine à peu près mi tt-nura, nebɣa ad wen-tt-id-nɣer akk ad teẓrem, puisque nessefhem-awen-d en général d acu-t, ce qu'il comporte. Donc c'est une lettre de détresse. Cette lettre est un autre appel de cri de détresse des travailleurs et des collaborateurs de la SARL Immo Ouadéa, adressé à vous afin d'attirer votre attention et vous rendre sensible sur notre éventuelle mise en chômage. Normalement, tfehmem akk d acu lmeɛna-s wagi. Malgré les 4 jours de contestation et de sacrifice sans trouver une oreille attentive concrète à notre détresse et souffrance, et pour afficher notre bonne volonté de mener nos actions dans un cadre pacifique, organisé et civilisé, nous, les travailleurs et collaborateurs de la SARL Immo Ouadéa, nous avons décidé à l'unanimité de geler notre contestation temporaire à partir d'aujourd'hui, le 30 décembre 2020, à midi, pour une durée d'une quinzaine de jours. Donc, ad neḥbes akkagi pour 15 jours, ad sen-nefk ciṭṭaḥ lweqt, ad xemmen, ama di 15 yum agi ad ɣ-d-rren tiɣri, ḥaǧa yessefraḥen, ncallah. Voilà. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, ad nkemmel, semḥet-iyi, tura yiwet lḥaǧa, azekka, ncallah, nekkini, dans ma tête, mi wen-d-nniɣ akkenni, c'est-à-dire, ma une fois neffeɣ-d si la daïra, ad nemsefham fell-as. Azekka ṣṣbeḥ ad nruḥ ar dagi à 9 heures, au même endroit, mais pacifiquement, la mairie ad teldi. Ula ɣ-d-yewwin ad nexdem taɛinat. Juste ad nruḥ ad nẓer le PAPC, le maire, ad as-nefk i netta aussi une autre lettre de détresse. Hata wacu yella. Tanemmirt-nwen. Merci. Tanekkni TCD, amek akken i d-nenna, ad nexdem, ad neḥbes ussan-agi. Ass-a ma ara ɣ-d-rren s yexbar, ma ur ɣ-d-rran ara s yexbar, nekkni ad nuɣal am amek i nella, ad nuɣal am dagi. Ala, sagi nemsefham s ixeddamen. Bon, ad nawi les lettres de détresse-agi i chef daïra akked monsieur le commissaire. En même temps, tura nekkni nefka-asen l'ultimatum de 15 jours. Ad d-rren s yexbar, ncallah, ma yella rran-aɣ-d positivement ḥaǧa i neqbel. C'est bon, neɣ muc nekkni, ad nkemmel amennuɣ-nneɣ. Ihi nekkni tiririt-nneɣ ur d aɣ-d-rrin ara pour l'instant, meɛna nebɣa ad nlibéri cwiya la mairie, axaṭer neẓra lɣaci Iwaḍiyen sani lecɣal dagi. Nekkni aql-aɣ tura ad nruḥ ad ndipuẓi tibratin-agi, ama la police-agi, ama d chef daïra. Si yeɛḍi, nekkni ad as-nefk ciṭ n lweqt, ar d aɣ-d-rren s yexbar, ma rran-aneɣ-d, Allahumma barik, ma ur ɣ-d-rrin ara, nekkni ad nruḥ ḥaca ma d amkan-agi. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Xir fell-awen. Tura nekkni aql-aɣ nexdem snat tebratin, yiwet ad tt-nawi ɣer lkumisarya, yiwet ɣer la daïra. Aql-aɣ nefka-yas lweqt bac la mairie ad teldi, ad xemmen lɣaci. Nefka-yas lweqt 15 n yum. Tura ncallah ad aɣ-d-yerr s yexbar ihan. Ma ur aɣ-d-yerr ara s yexbar ihan, nekkni ad nmuqel ma ilaq ad nuɣal, ilaq ad nuɣal. Ixeddamen n Immeuble Bouadia ssutren ɣer imḍebbren n tɣiwant akken ad d-afen tifrat i uɣbel-agi i ten-iɛeḍlen si lxedma. D asuter nniḍen i lwali n Tizi Wezzu, umi xedmen am ultimatum, taɣiwant d tin ara yellin tiwwura-ines sya ɣer kra n wussan n uraǧu n tiririwt ɣef usater-nsen. Syin tamesbanit d tin ara d-yuɣalen s wudem nniḍen.